Atubsiru, fo ite maŋ jeeri ke baŋ? Am katal kaja, fo ɲaa bu, ɲaa diki. Wo le kufaari ke basirati ka i ɲaa la baŋ? Ite maŋ jeeri ke baŋ? Ite hadamadiŋo, i maŋ jeeri ke baŋ? Fo ɲaa buuroo, wo le naata i ɲaa kaŋ baŋ? Saja ya Rasulu, Alla kiilaa daaji ko Ahmad, Ahmadu. Fo ka jaa, ŋa ɲiŋ miŋ bee fo teŋ, ite ɲaa ye miŋ bee je, kiilaa daaji ko be wo bee ɲaato le. Nte ŋa ɲiŋ mankutoo miŋ bee fo kiilaa la kuwo to teŋ, biriŋ ŋa ɲiŋ a la fonne siraa baŋ, aniŋ a la ɲiŋ mankutoo, ŋa miŋ bee fo ɲiŋ badihoo to teŋ, kiilaa daaji ko be ɲiŋ bee ɲaato, ɲiŋ bee kaŋ ne tu. Ija si alkayra, niŋ i be kayira kuwo ɲiniŋ kaŋ minhu Alla kiilaalu ma. Lam yana, i maŋ jamfa de, an ija i la kayiroo ma. Lam yana, wo kayira kuwo maŋ jamfa an ija kiilaa ma. Moo kana i faŋ batandi, koo kundi niŋ i lafita a la direct, kana i tiliŋ Dawuda, i tiliŋ Alla kiilaa la, i be a tara, i be a soto la wo maafaŋo la le. Kayira kuu, kayira kuu, niŋ ite lafita a la, i kana i faŋ batandi taa la Dawuda de, i tiliŋ Alla kiilaa la, sallallahu alaihi wasallam. Wo kayira kuwo be Alla kiilaa bulu ne, i be a soto la a yaa le. Kana i faŋ batandi taa la Dawuda. Badi'ul sajaya, kiilaa daaji ko be kaawakuyaa ne, fa huwa kiilaa bajirun soorila, wala aja a maŋ ke tooraa ti. Maŋ nuŋ fonne siraa le mu a ti. Wala maŋ nuŋ koto bula te a la fonne siroo to, nte le ye kaari su ɲiŋ na, nte le ye kaari su ɲiŋ na, naata te nte te ɲiŋ ke la. Wo ka a ke moolu la ɲaakoto jeeroo ti, kiilaa buka wo soori siifaa ke de. Wa safa ka yamfa le fanaŋ, wala utuba a maŋ ke jalayilaa ti. I ye moo jalayi, i ye moo jalayi, i ye naa a fo a ye taa yamfa ite ma, niŋ i la moo kaari te, niŋ i la ɲiŋ koo kaari te, wo maŋ ke kiilaa daaji koo ti. Niŋ m be yamfa la, yamfa Alla niŋ kiilaa ye doroŋ. Niŋ m be moo soo la, a soo Alla niŋ kiilaa ye. Wo le hadamadiŋo nafaa. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ahada, ate le kandata makalan kuma jaŋ, kuma kaŋ na, wa mahjata aniŋ neŋ. Mubinul huda, a ye kandoo lankinimandi le, salikina donnaalu ye, mahjatan sila koyoo. Wa kiilaa la moo bee tooɲaŋ tuŋ ti. Yamshi miŋ ka taama Alla bankoo ɲiŋ kaŋ, lahjatan neŋ na, neŋ, moo miŋ naa si kuma neŋ na. Kutumu bihi, kutumu siliku nabiyina, nabiya moolu la kaaroo, i solita juloo miŋ na, wo timmata bihi Alla kiilaa la, bahjatan, haa, timmandi ɲaa niŋ ɲaata. Miŋ keta kiilaa la konoŋ ti. Lahum kurbu, sutuyaa ɲooyaa be Alla kiilaa le, aniŋ Alla Taalaa teema, min dunil wara, daafeŋ koteŋ daa te wo to. Wa lahul hubbu, kanoo be ate le fanaŋ ye. Ala ye kiilaa le jiibee, a ye lisiraawo ke ate le ye, a ko a ye naa suutoo, a naa sutuyaati ɲoo la, aniŋ kanunteyaa fanaŋ, a ye kiilaa le kerekere, kiilaa le fanaŋ mu wo ti, sallallahu alaihi wasallam. Wa hal kayatu fo dandilaa le be, baada masiraawo, kiilaa lisiraawo ɲiŋ koolaa, li mawla maariyo ye. Moo be muna ɲiŋ na kote, joŋ ne be ke teŋ, keeriŋ kote, miŋ si Alla Taalaa buloo wuli Ala ye, pour lisiraawo. Ala ye joŋ laahidi ko a be lisiraawo ke la a ye? Biriŋ moo foloo fo moo labaŋ, niŋ a maŋ ke Alla kiilaa le ye. Aduŋ moo laahidu fanaŋ muta moo ye, ka a fo a ye ko, m be naata la m be santu. Fa huwa kiilaa le abdu, ate le joŋ ti hakkan tooɲaa, kurbatul inaati, kerekereyaa, kerekeroo, Ala faŋo la kerekeroo le, a kiilaa sutandi a mansa Ala. Nihayatuhu, kiilaa dandulaa, lam taftatih bidayatin, foloo kankewolu te wo bulu labaara noo la de. Bidayatuhu, kiilaa foloo dulaa, nihayatu wo le mu dandulaa ti lil mursalin, mursalinoolu ye. Hum mursalinoolu suhubun, looloolu le mu i ti husni be ɲiiɲaariŋ, hawlahu i be kiilaa daa la. Wa huwa, bari kiilaa, al kutubu, ate le mu kutuboo faŋo ti. Ate le mu kutuboo faŋo ti. Wa hubbi rasulillahi, ŋa Alla kiilaa kanu le. Hubbul muwahhidin, Ala kiliŋ-baayandilaa la kanoo ɲoŋo la. Wo le ye a tinna bini boo ɲiŋ, bayti wo bayti hadiisoo le be jee. Bayti wo bayti hadiisoo le be jee. I ka a fo le ko nte le maŋ a loŋ. Bari danna tambi kuma te ɲiŋ bini boo kono. A lombaloolu le be wo fo kaŋ. I maŋ a je a ko hubbi rasulillahi, ŋa Alla kiilaa kanu le. Hubbul muwahhidu, Ala kiliŋ-baayandilaa la kanoo ɲoŋo la. Wa amdaduhu, m be a tentu la fanaŋ, bil haqq, tooɲaa le fanaŋ na de. Kayra mufannadi, moo te a faniyandi la. Ŋa feŋ feŋ de fo Alla kiilaa la kuwo to, wo le mu tooɲaa ti, sallallahu alaihi wasallam. Wa in balakal mubtadi, niŋ soori ɲininnaa futata al matlub, a ɲiniŋ feŋo saabu la bi madhi tenturoo la. Balakina, woto ntolu be futa la le ko ɲiniŋ feŋo ma le, muŋ ne ye a saabu m be futa la na ɲiniŋ feŋo ma, bi madhi nabi Hasimi, ntelu ye Hasiminkoo le tentu. Muhammad, i ko miŋ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jural kunani woto, ntelu be bere feneyaa baa le kaŋ, konko kunjaŋ baa le kaŋ. Ma itayul halbu, bere feneyaa, konko kunjaŋo te miŋ sii noo la jaŋ yaa. Niŋ jaloo ye a la paanewo londi luwo kono, a ye batufaalu tentu, fo a la paanewo faata kodoo la, wo a ye a batufaa tentu, a la batufaa ye a so motoo la, wo a ye a batufaa tentu, a batufaa ye a so koridaa la. Wo keta wo ye, woto saayiŋ ntelu fanaŋ ɲanta le Kiilaa tentu, biriŋ wo keta wolu ye, woto ntelu fanaŋ wo be ɲiniŋ feŋo soto la le, be Ala kiilaa tentu, sallallahu alayhi wa sallam. Ntelu fanaŋ be ɲiniŋ kuwo soto la le. Kiilaa duŋ tentulaa duŋ moo koteŋ, tentulaa maŋ ke kiliŋ ti. Woto ali ŋa Ala kiilaa tentu, ŋa a jayi, ŋa a kanu, ŋa bula a nooma fanaŋ. N si naata kuwo soto, i ko jaloolu be naata kuwo soto ka i batu faalu bulu ɲaameŋ, fo miŋ tambita wo faŋo la. Laqad faza, moo ye niibayaa soto, labba, meŋ ye labayka foo ke. Meŋ ye labayka foo ke, labayka, labayka, Allahumma la sharika laka labayka, innal hamda wan ni'mata wal mulku laka, la sharika laka, la sharika lahu labayka. Niyo be moo ye miŋ ye wo fo. A ye a ke, a ye a fo hijjolu to baŋ, fo umra to baŋ, niibaa be wo maarii ye. Wa man rakka izarahu, a naata tamakuloo taa ka a turu tara, fi zaka turabi, kiilaa la kaburoo bankoo la. Hani i maŋ wo ke noo, bari i taata i ɲaa loo kiilaa la kaburoo kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Wa in kunta, bari niŋ i keta, Ukayyi n baadiŋo, lam yabki, ite maŋ futa. Ukayyi n baadiŋo, diyarahu, kiilaa la kaburoo, i maŋ futa jee, Madina, i maŋ taa noo, i maŋ hiji biyee soto, i maŋ sila soto pour ka taa jee. Bi hubbi rasulillahi, saayiŋ ntelu ite ɲanta muŋ ne ke la, kiilaa kanoo, narju jiwarahu, wo siiɲooyaa ŋa jiki wo la alkiyaama siniŋ. Niŋ n maŋ taa kiilaa kaburoo, n maŋ taa juura noo, n maŋ biyee soto, fo n maŋ sila soto, fo n maŋ koduloo soto, n maŋ sila soto ka taa noo jee. Saayiŋ ntelu ɲanta muŋ ne ke la, ntelu be kiilaa le tentu la, kanu la. Niŋ ŋa kiilaa kanu, alkiyaama siniŋ kiilaa siiɲooyaa, wo jikoo, wo si tara moolu ye. Wa kullu muhibbi, kaatu kanulaa wo kanulaa, fal habibu, ite ye miŋ kanu, lahu hasbu, wo ye i wasa le. Niŋ Ala kiilaa, moo wo moo ye Ala kiilaa kanu, i kanuntoo ye i wasa, sako Ala kiilaa kanuɲooyaa. Wo le tambita kanoo bee la. Saayiŋ ntelu ŋa loo wo kaŋ doroŋ. Niŋ n maŋ taa a la kaburoo, n maŋ taa wo juura noo Madina, n maŋ wo soto noo, woto i si ɲiŋ loŋ ka a fo ko alkiyaama siniŋ, a la koridaa be tara la daamiŋ, n niŋ a be tara la jee le. Wo duŋ be soto la ɲaadii le? A be ke la kiilaa kanoo ti. Kiilaa kanoo mu muŋ ne ti? Niŋ a ye miŋ kanu, a ye yaamaroo ke miŋ na, i ye wo ke, a ye fatandoo ke miŋ na, i ye a fatandi wo la. I ye taa kiilaa la kaburoo to, i ye a juura. Bari kiilaa ko sallallahu alayhi hadiisoo to ko, wa man zarani ba'da mawti fa ka annama zarani fi hayati. Kiilaa ko moo wo moo niŋ i ye taa ate kontoŋ a baluwo kono, a faatuliŋ koolaa, a be ke la ko i ye a kontoŋ ne a ɲaalamaa. Wa fi hadis ukhra, ɲiŋ be hadis doolu kono, wa man zarani bil madinati ka ana ma'i fi jiwari wa kuntu lahu shafi'an yawmal qiyamati. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, moo wo moo naata ate kontoŋ Madina, i be tara ate fee le. A siiɲoolu fanaŋ be tara, a la kanjooroo fanaŋ be tara ɲiŋ alkiyaama siniŋ. A niŋ a kendoo niŋ a bellumba, a bee kiliŋ. Woto ali ŋa kodoolu fintindi banki, ŋa a kata. Ŋa a kata. N na katoo ye ke ɲiŋ ke pour ka taa kiilaa la hijjoo ke, ka kiilaa la kaburoo taa ka a juura wo kono. A si ke n ye nafaa duniyaa niŋ alkiyaama. N be baadiŋolu bee kontoŋ na, Ala maa n nafaa la kiilaa kanoo la. Ala maa saabu ɲumaa bula n bee ma, Ala maa n kisi la, Ala maa n tanka la, Ala maa n bee firiŋ na, Ala maa hijaabu la. N na miŋ faatuta bii ɲiŋ sunkaroo ɲiŋ kono, Ala Maari sunkaroo horomoo niŋ a barkoo, Ala maa neemoo laa a la kaŋ, Ala maa yamfa la a ma, Ala maa dula neema dunkewolu kono, Ala kiilaa horomoo, ate wala ate miŋ kaŋ miŋ laata a kaŋ. A ye koomoo miŋ to, Ala maa barka ke la wo koomoo to, Ala maa Ala kiilaa horomoo niŋ a barkoo to. Ala bo koridaa kono ka kana ke koridaa moolu ye jarabi ti. Ala kiilaa horomoo, Ala maa ke la kayira ti, a taa dulaa moo fisala bo dulaa ti. Kiilaa niŋ musanniŋ saayiŋ ntelu fanalu, Ala maa n kiisoo niŋ tankoo bula, Ala maa n siimaayaa la, Ala maa n loo la kiilaa la diinoo kaŋ, Ala maa n soto saabu ɲumaa la. Ala kiilaa horomoo, kiisoo niŋ tankoo, Ala maa koleyaa kuwolu noo bee, Ala maa n kisi la. Kuuraŋ miŋ be duniyaa kono, sunkaroo horomoo niŋ a barkoo, Ala maa Ala maa wuli ka ma futandi, Ala futandi. Ala maa koomoo bee ke la kayira ti, Ala kiilaa horomoo niŋ a barkoo, Ala maa saabu ɲumaa bula ali bee ma. Ali niŋ ali baadiŋ maalu, Ba Kutubo Jaabi niŋ Ibrahim Safara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala.